Gaham jatan hani teo lamsago kolom YouTube channel kai tini video kai 3D printing khlaimani nor nogoi mane o video bisingtui nadiko 3D printing by khlai moka kusuk sling design ko by khum slamadi takhuk tai bukhuk norok mohai ke norok ni norok 3D printing hai ke rong rok ani mutung tangkai kwrwng di ang ani mobile number description number rinai norok kwrwng di tai norok o video no nachujak tong norok nachujak tongkai like share tei comment khaidi tai o channel o kotal dong kai channel no subscribe khaidi tamkai nong bagai ang bwskang salo tebo 3D printing tubui fainai 3D printing kari kubun samung tu fainai ambagai norok mohai norok rong na mutung takai kwrwng di tai norok jotise samung rok khlaina mutung tangkabo songai baksa kwrwngni mano songai baksa samung khlai manai contact khaidi ingke nugui maka no 3D printing bai khlai mongka sellotape bai khlaio theui khlaiman ta mo sakata ke masi jakana ni ai bisi o sellotape sakata ti jai ngorong ma pai su kulit thoi nagrao no kai ai sekak pita rong roi pore kulit thoi tapor sakao rong roi bono sakao ta teblon bai kan rong no hai teo koi fro norok nachuk dak tongkai subscribe khaidi tai like share khaidi kai norok video no sewi nai tongdi o channel no sewi nai tongdi nong bagai bwskang salo tebo nangkukmani video tu fainai ang okay sling design nai bahai kamo sling design ke mohai moko sling design moko wall nita wall design Kagonya ke teblon kokrok sari no kisi misao o khlai no kam bo wada ri sen jagan la bukhuk khlai tai nong khani ang konya musungo tamkai norok mohai ke rong nai musung tanai rok kwrwng di tamkai nong suba su belai ke nango nongni fan nong suba su belai ke nango tamkai sengka samung tangai chanai jak borok jase ambagai norok sungno kisa misa samung rokeba seng norok ni bisingtui thangi thangmano tini video asam lai jotono no paithako hambai.